Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» радон хатт йӕ арӕхстдзинад равдисдзӕн ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйы. Иу сценӕйыл дыууӕ ансамблы хайадистӕй концерт равдисыны хъуыды фӕзынд ацы коллективты къухдариуӕггӕнджытӕм. Фыццаг уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ ансамбль Афыртын-имӕ иумиаг концерт сорганизаци кӕныны. В очередной раз детский хореографический ансамбль «Сармат» получил приглашение от наших братьев абхазов в лице директора государственного ансамбля «Кавказ» Умара Арвелодовича, спасибо огромное, провести совместный концерт в Абхазии. Мы с радостью его приняли, мы готовимся, готовились. Мы считаем, что мы готовы и достойно выступим с нашими братьями на одной сцене в Государственной филармонии Республики Абхазии в городе Сухум. Ансамбль Сӕрмӕт сӕххӕст кӕндзӕн авд кафты, уыдон нымӕцы абхазаг кафт дӕр. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фысымтӕн ӕхсызгон уыдзӕн нӕ ансамблы ӕххӕстӕй сӕ национ кафтмӕ бакӕсын, банысан кодта ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Ацӕмӕз. Программа будет насыщенная, мы будем выступать в два блока. Они нам говорят, первые выступают гости, и их ансамбль уже идет вторым блоком. Семь танцев мы везем. Это симт, хонга, горский, дуэтный, аварский, девичий и абхазский постарались довести до ума. Мы едем к братьям, надо показать их родной танец там также. Дети с нетерпением уже ждут, готовятся. Кафты сывӕллӕтты ансамбль Афыртын-ы аивадон ӕнтыстытыл дзурӕг сты сӕ бирӕнымӕц хорзӕхтӕ. Ансамбль Сӕрмӕты къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм концерттӕ фадат дӕттынц иумиаг ӕнтыстытӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Плитьяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.